Darlleniad o St Mark. Gwyliwch eich hunan, cadwch yn effro. Dych chi ddim yn gwybod pryd fydd yn ddigwydd. Mae fel dyn sy'n mynd i ffwrdd oddi catref. Mae'n gadael ei dyn gofal ei weision ac yn rhoi gwaith penodol i bybyn, ac mae'n dweud wrth yr un sy'n gofalu am y drws i edrych allan amdano. Gwyliwch felly, am eich bod chi ddim yn gwybod pryd fydd perchynog i ti yn dod yn ôl. Gall ddod gyda'r nos, neu ganol nos, neu'n gynnau iawn yn y bore, neu ar ôl iddi wywrio. Bydd yn dod heb rybydd, felly peidiwch gadael iddwch dal chi'n cysgu. Dwi'n dweud yr un peth wrth bawb, gwyliwch. Cyffarwydd a fenaid arglwydd pan fwy'n teithio ymlaen ar hyd, llwybrau cilion dyrys anodd sydd i'w cerdded yn y byd, cnawd ac ysbryd yn rhyfela, weithiau cariad, weithiau cas, ton ar don sydd yn gochuddio, egwyddorion nefol ras. Weithiau tof yr oche aswy, weithiau tof yr oche dder. Ffaeli a deall pyn sy'n canlyn hyfryd lwybrau brenin ne. Drysu mewn rhif ferfydodau, methu cael y gwir yn lan. Ymbel falu wrth i'r funain, ac heb symud, can ymlaen. Cil yw llwybr i mi gerdded, is fy llaw mae'n dyfnder mawr. Ofyn sydd arnaf yngfyn galon, rhag i'm trwyd i lithro i lawr. Ynd y law yn gallaf sefyll, ynd y law y dŵf i'r lan. Ynd y law bydd ni ddifugiaf, nad ydw i fi ond gwan. Holl alluog a thragwyddol ddiw, cynydda ynom dy rodd o ffydd, fel gan adael yr hun ar ei heibio, ac ymhestyn at yr hun sydd o'n blaen, y bydd i ni redig ar hyd ffordd dy ychymynion ac ennill coron llawenydd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd yn fyw ac yn teyrnasu gyda thi, yn un dod ar ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. O Dduw ein tad, yr wyt ti'n ein harwain ni ar hyd llwybrau cyfarwydd ac angyfarwydd. Disg dy eglwys yn ein esgobaeth tiddewi, i fyw newyddion da i roddwydd i ni yn Iesu Grist ein harglwydd a'n gwiredwr. Gwna ni'n oleuni yn dy fyd di ac a gyfoga ni i fod yn partneriaid yn dy genhedlaeth di, fel y bydd eraill yn dod o hyd i'r ffordd at y ti. Amen. Ein tad, yr hwnnwynt yn y nefoedd, sancteiddio dy enw, deleg dy deyrnas, gwnela dy ewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeia hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol y maddau i ni a'i dyledion fel y myddaion ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithau gwared ni rhag drwg, canesau ddod ti o'r deyrnas, a gallu, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.